garlic and parsley. Ayan. Yan guys, garlic and parsley. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo, siyam, sampo. Yan guys. Yan na yan, yan na yan. For lunch ito. Ay, frozen pa siya. No? Frozen pa. Frozen pa yan. Ayan. Frozen pa. Ayan o. Yan yung lunch natin. Buksan natin. Op, ayan na yan. Ayan na yan yung fish, garlic, parsley, and frozen fish. Frozen siya. Frozen. Ayan. Ayan.